Гәдоуҭа араион Хәаԥ ақыҭантәи Емкан Ҳашыги Арда Инаԥҳаи рынхареи рҭаацәареи ззымдыруа маҷуп Аԥсны. Ари аҩнаҭаҿы ани аби, рԥацәа аԥшьҩыки рыԥҳаи ирааӡеит аԥсуара ишьҭнахуа аҵасқәа рыла. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Мкан Ҳашыг иԥацәа аидысларақәа ахьцози аидеологиатәи фронтқәа рҿы иҟан. Гари Ҳашыг хаҭала аԥсуа артиллеристцәа ргәыԥ далан деибашьуан Гәымсҭатәи афронт аҟны. Иҩызцәеи иареи изныкымкәа икылкаан рхысрала аршьаҟауаа рыдҵақәа нарыгӡахьан. Аиааира ашьҭахьгьы Гари Ҳашыг ицәымӷын ахӡыргара. Ҳаибашьызар ҳаԥсадгьыл азы ҳаибашьит. Ҳмеибашьызҭгьы, иахьа аузбекцәеи атаџьикцәеи иркуа имсакқәа кны ақырҭқәа рҿы аԥсара ҳаҿызаап. Ак ҟаҳҵазар ҳаԥсадгьыл азы иҟаҳҵеит, ҳажәлар азы иҟаҳҵеит, ҳхәыҷқәа рзы иҟаҳҵеит. Иахьа ааԥсареи ашьакаҭәареи аиааиреи иҟоуп. Ҳхәра ақәымзааит. Аџьабаа дуи, егьа арыцҳара дуи ҳажәлар ирхагаз иашан даара ирацәоуп. Убри ԥхасҭаҳамтәааит, еизнахын иҟоу адунеи зыԥсахыз рыԥсы ҭынчзаап. Гари Ҳашыги иԥшәма ԥҳәыс Ирина Лакобеи рыхшара, ҩыџьа арԥарцәеи аҭыԥҳаи ааӡара бзиа рыҭан, аҵаралашара амҩа иқәырҵеит. Мкан Ҳашыги Арда Инаԥҳаи рҵеи ирыларааӡаз иацырҵон Гарии Иринеи рыхшара. Аҭаацәа еиқәшәа, аныҳәаҩ ихы рыдиныҳәаларатә инхон рхатә џьабаала, Гари Ҳашыг дабдухахьан. Аибашьра иацыз агәырҩеи аџьабааи ирыхҟьаны згәабзиара уашәшәырахаз Гари Ҳашыг иԥсҭазаара далҵит сынтәа. Аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьаз Гари Мкан-иԥа Ҳашыг сынтәа ихыҵуан 60 шықәса.